magega buna abanto banka. Iga aria moino ase twarenge etwaburukaine, gose bono mwaroraine? Bono twairana nyomba. Naende ekero twairana nyomba, goika tobateebie buna ense egendererete, naende buna abanto batwarire ribero rinene. Abanto baminto ntaete mbateebie iga, Toigwanane, embeo gete nere taigweti. Iga nare kobateebia iga, Moroche gavana kera ase buna agendererete kominyokigwa. Abanto baminto, ribero nerinene rire ase oborai bonde bwensi kabona oboiga bw'egavana bwabeire mono bwaetanire. Iga nare kobasaba intwe abanto buna abanto b'efamiri eyemo. Ababaasi nabwo baetwe baakeretwe chikura, tari simba bwakeretwe, na enyomba yabo baasi ebwate oborai. Naende enyomba yabo baasi kebwate oborai, nero nabo ebwenerete ensiko. Buna okwae aetwe emiaka yaye akagamba ikomi, onyomba ende temoireti kiara. Kera agambete emiaka ikomi twamobwatisi chinyomba chionsi pi, ekagera akagamba emiaka ikomi. Yaikeire omobasi oyo bwairu. Baansire komominyokia, emioro eimokiri bosongo, amagena aiga aimokiri, Chesiyugo agotomerwa ng'a eswabisi yaye esieke, Bono ababasi more moyo moikaransete gose more ororo? Ng'aki motaragenda nonya nemeri yande mokure korwa amo motebe ng'a inki mogotoboria? Moire ng'a akaba mobase koira ng'a narachie okominyokigwa nomobasi otaganeiri bosongo. Igo nainche mbatebetie Omonene, nomobasi okominyokigwa. Ababasi goika moimoke ase more, moimokerere igoro, Motebe ng'a oboraika bwagure enyomba aye bwagure, enyomba eyio tiga esikwe ekore egepindi kiabo. Tokoimoka bana buna epresident Ruto arari ng'a bwanse komominyokia ng'a otaete arwe ororo aye oswe na baria bakomominyokia na abamwabo nyomba ime tekonyarekana ichiko ndiyo rigoteba igo. Ense yaito ya Kenya iga egotumia oborai koringana na amachiko teri gotumia emioro, teri gotumia amagena, teri gotumia abamura abaiga bakwaka abanto botuko na amachiko togotumia. Igo onde bwensi onye kore omochumbe, tari omonto oyio akore egasi y'obochumbe. Karakanye kare.